Mae wedi bod yn flwyddyn brysur i ni, ond mae yna gyfle erbyn hyn i ymlacio ryw chydig a dal i fyny efo hen ffrindiau. O'n i off fel bwlat. Mae'n fis Rhagfyr, felly cyfle am amball i barti, dipyn go lew o ddisgos ac amser i edrych yn ôl ar y flwyddyn a fu. We have arrived at your destination and we have got touchdown. Exactly, dyna del. Right? Mae'n flwyddyn sydd wedi cynnwys sawl antur a dipyn go lew o deithio. Ond yn ôl am adra, da ni'n penderfynu mynd i dreulio yr wyl, nôl yn Bala. Ac ar y ffordd, da ni'n ymweld â tŷ go arbennig. Da ni wedi dod yma i'r hyd ucha wrth ymyl Bala i weld tŷ Sean Corn. A o beth dwi'n ddall, dwi'n meddwl bod Gareth Edwards, sef o cwmni trydan, mae wedi bod yn gwneud hyn o'n ers 26 o flynyddoedd, ac mae'r pres yn cael ei hel at elusennau gwahanol, a mae'r olygfa yma werth i weld, a mae pawb yn yr ardal bob un blwyddyn yn edrych ymlaen i weld y goleuadau ac yn disgwyl yn eiddgar, felly mae'n rhan mawr o'r Nadolig yn yr ardal yma. Mae noswyl Nadolig, ac ar ôl wthnosa o edrych ymlaen, da ni'n croesi bob dim bod Sean Corn yn mynd i gofio lle yda ni eleni. Gynna ni biscuits a'r llefrith, a moron i Santa Reindeers o. Ti'n edrych ymlaen? Ynddo. Reit. Beth gen ti fan'na? Wow! Siw fi nôl fewn i bocs fi, ond ai? Ti'n efo Santa? Mae'n deimlad braf i fod adra, ac mae Morgan yn cael ei sboilio efo'r holl anrhegion. Ond mae yna un bocs mawr ar ôl. O, drum kit. Cool, dde? Drum kit. Smart. Felly, ar ôl cryn bendroni dros gynnwys y bocs, da ni'n llwyddo i adeiladu y drymiau yn y stafell sbar. Ac ar ôl dipyn o ymarfer a gwylio amball i fideo yn dysgu ar YouTube, mae'n ymddangos bod gan Morgan Rhys glust naturiol i guriad y drwm. Mae wedi bod yn Nadolig tawal, ond braf, heblaw am amball i ffrau. Vegan? Ti'n fegio? Ti'n fegio? Ys ti fegio? Dwi'n ymwybodri? Ys ti fegio? Ys ti fegio? Ei, galwyn hana dy hun. Dad i Dolig, de. Gwneud dim byd ond bita a gwylio ffilms. A mae Doctor Who ymlaen. Da ni di wneud amball i ffilm yn hunan, eleni. Nes i mwynhau wneud y fideo cwsg mewn ar Facebook, ne? Nes i mwynhau wneud y ffilmio fo ysgolni, ysbrydion y chwarel, ond bydd hwnna'n allan tan flwyddyn nesaf, dwi'n meddwl. Flwyddyn nesaf, so dwi'n licio neud mwy o ffilmio, da. Be di'r peth gorau am job ni, wyt ti'n meddwl?
y ffilmio. Dwi'n gobeithio nawn ni gyrraedd falle rhyw 100,000 subscribers ar YouTube. Gobeithio. Dyn ni am ddechrau band newydd. Dada fi. Si Mono Show. Drums a gitar. Dwi'n edrych ar dy wyn di a dŵr no leis I gwrdd chdi. Y noson yn ein cynnes ar fy croen. Ista lawr I ran dy stori ac anghofio am y poeni. Teimlo'n braf ar hyn o'n ti a mi. Wrth I noson dod I ben a chdi di llenwi'n nen. Chdi a pan ti'n gwenu, ti'n cyson yn fy mhen o hyd. A bob un dydd. Cyfri ni'n o'n yr awr I fod yn gariad mawr. Chdi a pan ti'n gwenu.